Nyob zoo na cov phooj ywg txhua tus, tau ob peb hnub no tsis tau los thaij hais tias kuv cov khoom zoo li cas ces hnub no kuv los mus thaij rau peb saib os. Ob peb hnub no kuv cov taub zoo zoo tuaj thiab pib tawg paj zom zaws na. Kuv ntsis taub mos mos kawg tuaj li os. Mos mos kawg ces twb zoo de noj na. Zoo de noj ces twb de ob zaug noj lawm. Kuv cov sab tom no ces hlav ntau ntau kawg li os. Tawg paj loj kawg nkaus li thiab. Paj mas loj hlaws tshaj plaws. Thiab kuv cov dib los kuj puav leej txi txi thiab na. Dib txi zoo kawg nkaus li. Thawj zaug cog dib ncw npaum no xwb thiab na. Tsis tau cog dua li ces thawj thawj zaug xwb mas zoo siab tshaj plaws. Cov no yog cov me nyuam dib ntsuab dib suav na. Txi txi kawg, ua puab dib puab daub li thiab na. Tso peb saib. Ib tso ib lub ib tso ib lub los li thiab los yog na. Yog peb hnub noj seb qab li cas na. Kuv kuj tau noj nyob pem California lawm thiab os, es kuv ntshai kuv thiaj cog na. Ob lub no yog ob lub xub xub txi na, nkawd tej zaum twb zoo noj thiab os, tab sis cia next week tso kuv mam noj. Tsob no mas txi ncw kawg thiab dai pawg lug hauv no li na. Peb lub sib law liag no mas zoo nkauj kawg na. Txi tau peb lub zoo nkauj no ces yuav muab rau kuv tus me hlub noj ua ntej. Ces tsom ntawm no ces yog cov me nyuam dib suav qe zaj ntawm no ne los hais na. Cov no ces xyov ob lub no ho pob pob taub li dib cucumber lawm thiab a, cia saib puas ntev li ob lub pob tawm no na. Ces cov tom no ces nws twb loj loj li no na. Twb loj loj li no lawm ces twb zoo zoo noj. Peb seb, txi zoo nkauj kawg na. Lub hauv no yog lub first one, ces muaj ib lub, lub loj nyob sab tom no thiab. Lub no ces yog lub second one ces mam los rau lub ntawm no na. Kuj txawj los cog tau dib noj lawm thiab os. Ib txwm nyob pem nroog xwb tsis cog dib noj li os. Ces thib no ces tau los cog dib noj ces dib kuj txi txi kawg lug li na. Ces lawv twb los laus kuv tej nreeg no mus ti nkaus puag saum ntuj. Ho kuv cov taum pib txi me me na. Kuv cov taum pib txi, tej zaum nyaj ob peb vij tom ntej no xwb ces kuv tau de noj. Zoo siab tshaj plaws. Txi cov no na. Txi zom zaws no. Luaj li kaus hniav rawg na. Cov niag nreeg no nws muaj ntsis muag es nws sab sab, tab sis kav liam mas lam siv ob peb hnub kom txawj ua zog tso. Es kuv cov dib mus xais pem no ces pib tawg paj lawm thiab os. Dib mus xais pib tawg paj lawm. Tshuav kab nyob sab tom no ces tsis khoom los ua nreeg ces nws twb cab cab rau hauv ces kuv cia sim kab no rau hauv nws cab hmab hauv na. es saib seb nws txi tau zoo nkauj li cas. Ho kab no ces kuv kuj muab nws nce nceeg no ces nws kuj nce me ntsis no pais rau saum no lawm thiab. Ces cia ib kab nce ib kab tsis nce. Es kuv coj peb mus saib kuv cov pob kws na. Ob peb hnub no kuv cov pob kws ev me nyuam liab zom zaws os lawm. Thaum ev me nyuam liab zom zaws no mas yog qhov uas zoo nkauj tshaj plaws. Kuv cog pob kws Meskas ntau xwb es kuv twb tsis pom cov muaj ntxhuav liab no na yom. Es xyoo no kuv los cog cov pob kws Hmoob pob kws Suav no, nws muaj ntxhuav liab no mas ntuj zoo nkauj tiag tiag. Nco txog yus lub neej puag thaum yus me nyuam yaus es yus caum caum yus niam lawv mus puag pem teb es lawv hais tias pob kws ev me nyuam liab no na. Koj saib tsob no, zoo nkauj tiag tiag na. Xav tias ntshe tsam nws txhawv tsis tau thiab vim tias nws loj loj siab siab no tab sis kuj txhawv zom zaws lawm thiab. Zoo nkauj tshaj plaws, thaum zoo no mas siab mas luag ntxhi rau xwb na. Tej zaum nyaj ib vij ob vij tom ntej no xwb ces twb yuav zoo ntais thiab lauj cov pob kws no na. Ces nws tu yaj tu yeeb li vim rau qhov ob hnub ib kab ntsaum noj noj li hais ntawd ces thiaj li pheej ntxim ntxim rau na. Ces tau suam ntawm no thiaj li yog es cov qub es nws tib txhawm ua ntej. Zoo nkauj kawg ne. Cov me ais qis zog pem no yog cov kuv ntxiv tom qab no ces nws twb loj loj li no thiab. Tej zaum ob vij tom ntej no xwb ces twb loj caum cuag ces twb yuav txhawv thiab ces, yog noj tiag lauj. Yuav tuaj tsib no los tsis tau tuaj tsib li. Tej tsob ntawm no kuv muab cog noob los ntsaum pheej noj noj es kuv chim chim siab, kuv muab nws tso ib txaum rau hauv tau ntshe tsib lub, plaub lub rau ob tsob qub, cov tshiab ho ob lub rau cov ntawd los xyov yog kuv cog tag kuv tsis nco qab kuv rov qab los cog li. Tsob no kam tau rau tus li, tej zaum kuv mam tuaj muab ob tug rho. Pob kws ua ntxhuav zom zaws ces yuav tau noj tiag tiag. Rau hli no kuv tus me tub ntxawg thiab kuv txiv nkawd yuav tuaj saib kuv dua ces nkawd tau noj lauj. Ces ob peb hnub siav es kuv tuaj mus muab ntais ntais no ces kuv mam li thaij thaij rau peb saib os. Lawv cog tau ob peb tsob no xwb zoo zoo siab ces lam muab share share rau peb saib os. Ua tsaug nej txhua txhua tus uas nej ho caum caum saib saib kuv los rau ib ntus no na, ok. Es zoo siab thiab nyob zoo nej txhua tus, cov phooj ywg txhua tus na.